croeso. Meddwl bod ni'n ddew a clywed fy hun. Helo, croeso pawb i noson Cydgoginio Gwylfwyd Caernarfon. Da ni'n fyw ar channel am ag ar Facebook Gwylfwyd, felly croeso i bawb. A da ni yn mynd i fod yn ymuno efo Nici ag Alun. Fydd yn mynd i paratoi pryd cyrri vegan iddyn ni. A mae croeso i bawb ohonoch chi sy'n gwylio i ymuno a cydgoginio hefo nhw. Felly, os ydych chi efo unrhyw sylwadau neu cwestiynau hefyd yn ystod y digwyddiad, mae croeso chi ofyn hynna yn sylwadau ar Facebook a na i drio sylwi nhw a gofyn a nodi nhw i Nici ag Alun. Felly, os hefyd, os ddim byd os yna wbeth ydych chi'n mynd all, nodwch hynna yn y sylwadau hefyd a fydd na rywun arall o'r grŵp trefnu yn helpu ni fanna i atab chi. Ond fel arall, na fi'n drosodd i Nici ag Al. Helo, ydych chi'n iawn? Hiya, diolch Nana am gyflwyno ni a croeso bawb i Pencerrig yn cartref yn Nghaernarfon, lle da ni'n mynd i fod yn ginio efo chi. A nawn ni ddechrau efo... Wel, deud helo Alun. Helo. Nawn ni ddechrau efo... da chi'n cael gweld fanna. Dangos i chi beth gynnon ni ar y camerâu yma ella. Mae gynna i ffôn fama, a allwch chi weld y llun sy'n symud yn mynd i roed close-ups o pethau da ni'n neud. Wedyn, da ni fama, da chi'n gallu gweld ni yn llydan yn y cefn, gweld gegi gyfach yn bach yn dywyll. A mae gennym ni ffôn Alun yn fama yn sbio ar y bwr chopio sydd yn holl bwysig. Dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi cael eich cynhwysion at ei gilydd. Y rhestr ar y wefan, so os chi'n gwylio hwn wedi recordio, croeso chi fynd i chwilio amdano fo. Da ni hefyd wedi rannu link, neu wedi rannu link, dwi'n meddwl, ia Menna? Da ni wedi rannu fo yn y gwybodaeth yr digwyddiad yma ac allan ni rannu fo eto yn y comments, sydd yn rhoi y cyfarwyddiadau, jyst rhag ofn bod chi'n colli cysylltiad, neu da chi jyst ddim eisiau gwylio dim mwy ac eisiau gwneud o'ch hunan. Beth bynnag, dwi wedi hel yr cynhwysion at ei gilydd yma, os ydych chi gweld pethau o'r storfa, mae gennym ni reis, blawd, i rowlio'r chapatis, halen, siwgr a chickpeas. A mi fyddwn ni'n cadw dŵr y chickpeas ac yn ella defnyddio hwnna, sef y ffacbys, wrth gwrs, ffacbys yn Gymraeg. A wedyn fama, mae gennym ni yr holl spices, a coriander a mint fresh, yr wilys fydd yn mynd i fewn i'r curry, a draw fama, mwy o gynhwysion fresh, a mae gennym ni'r toes chapati dwi wedi gwneud y fama. Ond da ni'n mynd i gychwyn efo'r bresych, sef, a hwnna fyddwn ni'n coginio ola, ond da ni gael o allan y ffordd rwan, jyst torri fo fyny yn fan. Wel, na ryw chwarter hwnna fyddwn ni angen. So, wneith Alun dorri hwn yn stribedi bach rwan. Iawn. So, mae hyn wedi dod o'r ffaith fod chi'n cydgoginio, methu siarad, cydgoginio yn aml iawn efo'ch gilydd yn Pencerrig na. Oedd hynna'n eitha naturiol, oedd o'n rhywbeth oedd chi wedi dyfeisio wneud neu beth? Na, wel, oedden ni'n licio cydgoginio o cychwyn y berthynas. Mae'n rhywbeth diddordeb da ni'n rhannu, ynde? Heb os, da ni wrth yn bodda yn coginio. Ac weithiau da ni'n coginio ar ben yn hunan, ond yn aml iawn da ni'n cydgoginio ac yn rhannu'r tasga. Da ni weld sydd eisi heno. Os na Alun fydd yn gwneud yr holl chopio falle, ac sy'n dal y camera ac yn pwyntio ar bethau deithio o be i wneud allan, dipyn o'n efo. Ond ia, da ni'n gwneud hynna. Wedyn dwi'n licio tynnu lluniau bwyd o be da ni wedi gael, a nes i jyst roi rhyw noson hashtag Pencerrig sef enw'r tŷ, a hashtag cydgoginio, achos bod ni wedi gwneud rhywbeth efo'n gilydd. Ie, na i jyst dangos ffedog Alun yn yma. Oedd yn anrheg
dolyg gym mam a dad. Ie, dim fi brynodd hwn, boes. A Pencerrig enw'r tŷ, ond nathon ni ail-enwi'r tŷ, chos dim dyna be oedd enw'r tŷ pan nathon ni brynu fo. Wyndham House oedd enw fo. Ond ys i'n gwneud search ar y postcode, a ffeindio na Pencerrig House oedd enw gwreiddiol y tŷ, am bod na'r saer maen oedd di adeiladu'r castell yn byw yma. So, dyna pam y Pencerrig. Difyr de. Reit, chilis hefyd yn mynd i fewn i'r bresych, felly chili gwyrdd yn fama. Os da chi'n licio bwyd chi rhy boeth, tynwch yr hada a mwy pwysig y membrane allan. Fanna mae'r gres mowr mewn chilis. Dyn chopio hwnni fan hyn o'n i, ia? Chopio hynna'n fan, a wedyn mewn i gadw hynna yn bowlan. Ti wedi rhoi y bresych mewn bowlan. Di hyn yn cwcio ar un pryd yn dweud yn ôl, Na, mae'n mynd efo spices. So, mae'n reit handi pan ydych chi'n ginio i gael bowlenni bach i baratoi pethau mlaen llaw. So, fyddwn ni'n neud yr perswad yma rwan ac yn coginio nhw reit ar y diwedd y bresych. Cos nhw'n cael ei ffrio'n sydyn fydd hwnnw. Dwi'n meddwl bod un chili yn ddigon i hwnna. Iawn, un chili. Gwych. Felly, i'r bresych, da ni angen spices wan. So, mae gennym ni dail curry yma. Ie. 6 o heini. Mae nhw'n bethau amrywiol yn ei maint hein. Rhyw ddyrniad bach fel am hen ddigon. Ie, yn hwnna. Ti wedi rhoi o? O na, hefo'r... O ie, sori. Chilis, ie. Halan, 1 llwy de o halan. Hwnna. Turmeric. Faint o turmeric sy'n mynd yn... Hanner llwy de. Hei! Sori am y sŵn. A bod hwnna, dwi'n cyfrau y pethau llwya yma yn llwyr. Hanner i bus, ie? Hanner llwy de, ie. No. O, a hada mwstad. A fenugreek hefyd. Faint o hei? Llwy de. Yr un, ie? Ie. A hefyd cumin. So, Llwy de. llwy de hynna, hanner o fenugreek a hanner o cumin. Wps. Ydy hwn yn reset da chi wedi ffeindio ta, neu da i fyny eich hunan atho chi ta, a brofi? Di ffeindio. Dyna ni'n teddig a curry bob nos Sadwrn. A wedyn, yn ogystal â curry cig, dwi'n trio rhoi rhyw saig ar yr ochr sydd yn cynnwys llysia. A wedyn, mae yna dipyn o rei i wneud efo bresych. Sa'ch chdi beth yn meddwl? Na. Ond na, maen nhw'n really nice. Maen nhw'n rhoi rhyw crunch a rhoi y llysiau ychwanegol da. Dwi'n fan o rhoi llysiau ychwanegol pan fedri di. So mae hwnna'n iawn i fynd... Hwnna'n iawn i fynd i fan'na. Wedyn, ie? Ia, a da ni'n mynd i gychwyn wan efo Willis. So... Willis, Llywelyn. Da iawn. Willis, da ni wedi cael 2 o rei canolig yma. Un mawr, mae'r site i ddeud, ond debyg bod yna bach o brinder Willis o gwmpas Caernarfon. Oedd Larry Lovegreen wedi cael yr un ola yn Tesco pnawn yma, o'n i'n clywed. Dim ar ôl Morrison's neithiwr, doedd yna ryw arwydd, mae'n debyg bod yna llifogydd yn Sbaen yn gyfrifol. Ie, Mwlchiadau pawb sydd wedi cael. Byddai courgette yn gweithio'n iawn efo hwn. Bysa courgette yn gweithio yn gret, dwi'n meddwl. Ie, mae courgette a hein yn dda ar gyfer fatha signo fewn yr blas, ydy, mewn ffordd. Ydy. Neu chunks o cigeigion, wrth gwrs. Ie, ond da ni'n neud rhywbeth vegan am bod sy'n fideo nawr.
Migionoriad yn gweithio. Migionawr, neu beth bynnag o'n nhw galw fo. Ie. Ti eisiau siarad am maint mae hyn cael ei torri nhw? Wel, dwi'n meddwl bod pobl gallu gweld. Yndi, Mae wir. rhyw centimetr sgwar ydy hein. Ydy hynna'n hanfodol i'r estate felly, yndi Al? Dwi'n hollol hanfodol, ond nesyn ni wneud o efo chunks mwy a ddodd o'n cystal. Oce. Efo coginio, ar amser maen nhw'n gymryd i coginio. Ie, maen nhw eisiau cymryd. So, dyn nhw'n di ffrio hein rwan yn y sosban byddwn ni'n defnyddio i goginio yr curry. So, na i'n dynnu draw wan i ddangos hwnnw. So, just sosban, diolch yn gorfod bod yn un fflat, ond mae hwn efo ceiad yn bwysig bod gynnu fo ceiad. Dwi'n meddwl, ynddi? Ydy, mae angen ceiad. So, dyn ni'n defnyddio olew hyfryd blodyn aur olew Cymreig. A dyn ni'n diolch hefyd i Cywain am dalu am y cynwysion a cefnogi lot o ddigwyddiadau digidol dyn ni wedi rhoi ymlaen fatha gwyl fwyd dros y cyfnod wyth yma. Tra dyn ni wedi cael gwyl fwyd. So mae unwaith fi hwnna'n boeth. Mae angen fod yn boeth iawn. Mae chi fod yn bach yn beigar, rhaid i'r fflam fod yn eitha uchel efo pan o hwnna. Neu fel arall, os di o ddim yn uchel a di'r olew ddim yn boeth, fydd yr wylus yn signo gormod o'r olew fyny'n syth. A fydd o'n cael ei wasgaru, fydd rhyw 3 wylus, dan wylus yn signo'r olew i gyd i fyny. A fydd o'n cael ei rannu nes y gweddill anno. So, mae'r boeth a fedrwch chi neud. Ie. Sy'n rhaid i ni fod wrth yr stof trwy'r adag, ond mae hein angen cwcio am ryw 10 i 15 munud. So well. Hefyd, y pwynt efo'r gres ydy bod nhw'n cael lliw. Ie, maen nhw eisiau brownio. So nawn ni'n neud nhw am ryw 10 i 15 munud. A cadw golwg ar yr amser rywsyd. Beth eisiau? Nathon ni wneud rhyw fath o amserlen yn dod mewn a dyn ni'n ffantastig. Da ni'n bell, da ni'n bell. Yn gyda chi'n dweud bod chi'n gwneud curry'n eitha aml ar nos Wener. Os na bod nos Wener. Nos Sadwrn, sori. So, di hynna mewn chi trefn i'r wsos mewn ffordd efo'r beth da chi'n goginio fath o'r rheol? Dim wir, na. Da ni yn eisiau mynd am dydd llun llysieuol, yr Meat Free Monday peth, jyst yn i sicrhau bod ni yn bita llai o gig, a bod ni'n cadw yr menu yn fresh a ffeindio pethau newydd i gael, felly. Nes i wneud vegan, nos ferched vegan am chydig hefyd. Da ni'n gwneud lot o ddefnydd o sbarion a cael QR ar y sul, a wedyn rhwng dau, da ni'n cael gyda'r coesau y sul, efo cinio y sul, a wedyn defnyddio y sbarion wedyn mewn ramen neu noodles neu stir fry neu rhywbeth un noson ac ella'r ffrestio noson arall fel cinio y sul arall, teip o beth. Dibynnu, deud y gwir, ie. Ie, gwn ni 3 pryd. Da ni'n 3 pryd allan o'r ciw. So mae hwnna, os da ni'n prynu ciw, mae hwnna'n neud ni am yr wsos wedyn. Ie. Ti'n dda, os yn hytrach na jyst coginio fo gyfer un pryd mewn ffordd. Ie. Ac mae sbys ni'n llawn o stoc hefyd ar ôl defnyddio y QR. Gynnu llwyth o stoc QR. So da ni'n cael risotto weithiau hefyd yn mwyn defnyddio stoc QR neu cawl efo fo a pethau. Ie. So, os di pobl adra yn medru gadael i Wilys fel mae Alun, mae wedyn ni symud ymlaen i'r cam nesaf, sef chilis coch. Mae'n dweud 3 yn yr site. Mae 3 ni yn eitha mawr.
So dwi'n meddwl nawr i fynd am ddau o hein. Mae hein di dod o DJ Fruits and Veg. Fel arfer, mae chilis coch meatio seis yna, os ti'n cael. Wel, fel arfer, mwyaf byd ydy chilis. Mae'n wedi greu coch. Lleia poeth nhw. Lleia poeth nhw, mwyaf diniwad nhw felly. Wel. Ddim yn mor diniwad nhw ddim. Full on. Na, di ddim yn full on. Na, fydd o'n iawn. Fydd hwnna'n gret. Eto, dwi'n cweith licio cyrris poeth, ond dwi'n meddwl henon na i dynnu'r membrane a'r hadau a mynd am beth bach mwy ysgan. Llai. Be ti eisiau fe hyn? Chopio nhw ta sleisio? Chopio nhw yn fan, a wedyn hefyd ydyn ni eisiau 4 ewin o garlleg. Gweld bod yna 30 o bobl yn gwylio ni ar y funud. Helo, pawb. A diolch am hynny. Dydwch helo, os ydych chi, os nad ydych chi'n efo eich dwylo yn llawn, ynda. Ydych ni gyd yn Cydgoginio efo chi. Yn union, ie, pawb yn brysur. Ond os ydych chi yn gwylio, croeso iddo chi ofyn unrhyw gwestiynau i Alun Nici neu unrhyw sylwadau ar beth ydych chi'n weld lle yn yr sylwadau ar Facebook. Dwi'n sylwi fod chi wedi bod yn nodi ambell i gynhwysyn sydd yn cael ei gynhyrchu'n lleol neu gen pobl sy'n lleol lle. Ydych chi'n teddu wneud hynna'n eitha aml, ta dwi'n gymysgedd o, neu ydych chi'n triol ia lle? Ynddo, dyn ni'n trio. Mae'n ben blwydd ar Alun bore. Yn blasus. Dyn ni wedi cael cig eidion wagyu sydd yn ddim yn lleol iawn, ond mae'n dod o Gymru. Nes i holi mae yna gwmni cig eidion Eryri, ond doedd gen nhw ddim eto newydd. Mae nhw efo chydig o werthag lle. A wedyn, wnaethon nhw argymell Ifor yn y canolbarth, wedyn, da ni wedi cael hwnnw. Ymlaen i drio hwnna fori. Ydy esbonio beth ydy wagyu? Cig wagyu? Ie, bryd Japan ydi o, ie. Ond maen nhw'n cael ei edrych ar ôl yn nhw'n nadwy dda, a fel dyla bob pan i fel. A wedyn, mae'r cig efo marbling raster drwy fe gyd yn ei siam. Os ydych chi yn vegan ac yn gwylio drwy gael gwneud, dyn ni sylw at hwnna. Beth ydych chi'n licio fi wneud efo'r garlleg? Chopio y garlleg. Mae Geraint Lyfcrin newydd roed WhatsApp i fi yn dweud troi'r gwres lawr o dan y hwylus. Na, mae'n hollol iawn. Mae'n hollol iawn fa yma, ond ella adra bod chi angen cadw golwg bob hyn a hyn, bod chi'n mewn... Fel ie, bod nhw ddim yn glynu'r pan, fel bod nhw ddim yn res mor ofnadwy nes bod nhw'n glynu'r pan, ond fel bod nhw'n cymryd lliw ymlaen. Ti eisiau dangos hyn iddyn nhw i ddod â glaw? O ia, fel hyn. Ar ôl rhyw 5 munud wan. Just cael rhyw fath o char, ddech chi'n? Ie, mae hwnna'n rhoi blas, dydi? Mae'n cymryd bach o blas barbecue yna i'r hwylus. A hefyd, hanner cwcio'r hwylus, mae'n trafod coginio yn y curry wedyn. A beth sy'n wych am hwylus ydy mae'n signo flasa. So fydd o jyst o da sbwng yn signo unrhyw flasa, so mae'n gres mewn curry. Mae hein yn agos ati o'n sy'n ei na i reid y gres lawr fel ar ei gar dweud. Cymryd y gyngor di gar. A nôl i chopio yr garlleg, ie? Ia. Yn fan eto, ie? Yn fan. A hefyd sinsir. Clasur i cyrris. Ydy sinsir garlleg actually. Mae Fion John newydd ofyn faint o garlleg da ni angen rhaid. 4 ewin o garlleg. 4 clov, lle. Diolch. Mae'n enw da, dwi'n meddwl, ewin am garlleg.
Yndi. Ond mae'n neud fi feddwl am gewina ddo. Yndi, ie. Yndi, wel mae o fatha rhyw... Ail reference at Gair Lyfgrin am 1 munud. Enw da. Gadau'n byw heb y galleg, de. Na. Dwblwch faint o galleg sydd yn y saith, ond dwi'n meddwl bod chi angen efo hwn, mae 4 yn ddigon. A mae'n un beit nobl hefyd. Mae hynna. Ogla arbennig ar y garlleg yma, dwi'n gwybod. Ie, dwi'n siŵr. Lle ydych chi'n cael y llysiau o fatha rheol? Lle ydych chi'n cael llysiau ffrwythau chi o? Yn fatha rheol? Lle ydych ni'n mynd i siopa, dwi wedi cael rhaid da iawn yn y siop y Glorian ar y maes. Marchnad weithiau, ffrwythau llysiau BJ yn ystod y lockdown wedi bod yn dod â boxes i bobl, neu dim just boxes, ond di ddewis yn union beth isio. Busnesau oedden nhw'n neud estalwm, ond mae wedi bod yn gret. A Morrisons yn rhaid da, hefyd yn dre. So amrywiaeth go iawn lle? Ydy. Ydy. Mae Bethan Glyn neu ofyn. Da chi angen rhoi y spaces dros y cabbage ta da chi'n cadw ar wahân am y tro? Ar wahân da ni'n cadw nhw am y tro. So mae'n jyst dangos da ni wedi rhoi nhw mewn bowlan bach fan'na a'r cabbage wrth i ymylo. So diolch Bethan Glyn am cwestiwn gan wylio. Tip bach efo sinsir, peidiwch â tynnu'r croen efo cyllall, da chi'n colli lot o'r blas. Jyst crafwch yr croen i ffwrdd hefo llwyd e. Oce. Crafu fo i ffwrdd, dim problem. Mae rwy'n di gofyn efo'r garlleg, do well torri efo siswn, efo cyllall, ta efo garlic press. Be sa chi'n gynhori? Dwi'n sgynnu'n garlic press, achos dwi'n licio llnau nhw. So, da ni'n teddu chopio nhw, neu hyd yn oed gratio nhw. Neu efo hwn, os da chi rili ddim isio piffwr bob dim, fedrwch chi roi o mewn prosesydd bach a malu nhw yn hwnnw. Fedrwch chi wneud past yn hwn mewn ffordd, ond da ni'n neud o fatha dan y bach. Ond mae croeso chi, os da chi'n meddwl, dwi'n isio lympia, rhoi o mewn prosesydd a blitio fo. Bach o ddŵr, a wedyn mae hwnna'n mynd i fewn i'r curry ar ôl ni wneud yn nionod, sef y darn nesaf. So ni'n dweud fod 95% o curries da ni'n neud hefo'r combo yna ar y bwr ar ryw bwynt. Yr garlleg, y sinsir a chilies. Reit, so ni cael y spices rwan. So, cumin. Yma. Un llwy de o heina. So, Go'n i prynu'r Willys allan? Iawn. Un llwy de o cumin. Willys yn cael ei tynnu allan a'i rhoi ar blas rwan. A'n just dangos hynna. Da iawn. Mae'r gres yn isel ar hwnna. Byddwn ni'n dod yn ôl at hwnna efo olew i wneud y nionyn yn munud. Mae'r gres reit i lawr ar hwnna. Iawn. So, cumin i fewn. Paint o cumin. Dwi wedi rhoi. Reit. Un llwy de. Un llwy fwrdd, sori. Coriander. Hwnna. Un llwy de. Un llwy fwrdd o. Cumin. Amal iawn, mae cumin a coriander yn cael yr faint, dwi. Ne. Malwch nhw. Malwch hynna. Neu,
os ydych chi'n defnyddio powdwr wrth gwrs, jyst cymysgwch nhw, a da ni'n mynd i roi peina mewn bowlan i gadw as wedyn. A wedyn, da ni isio spices cyfan. So, cardamom yw 4 cardamom. Chi jyst yn rhoi ash yn gyda. Cardamoms a gas sydd angen. Pepper du. Di hwnna ddim yma. Yndi yma. Pepper du cyfa. Yw 4-5 o heina. Deilen llawrydd. 1 o heina. Ag ffon cinnamon. 1 o heina. Ewch hynna i un ochr. Ewch hynna i un ochr hefyd. Dwi'n eisiau'r nionyn nesaf. Faint o cardamom mae Fion John yn gofyn? 4, tua 4. Da ni wedi cael y nionyn enfawr yma hefyd. Gen DJ, mae'n chydig bach o ddrwg yn y channel hwnna. Wyt ti'n gallu dweud y perlysiau eto? Sori, mae yna pobl wedi colli fo, dwi'n meddwl, yn yr... Y spices, ia. Yr herb a spices, ie. Na fo. So, mewn un ochr, mae'r spices cyfan. Mae gen i hwnna 4 cardamom, tynnu'r prysyn i ffwrdd. Wedyn, pupur du 4 neu 6 pupur du cyfa. 1 deilen llawrydd, bay leaf, ag 1 ffon cinnamon mewn un lle. A wedyn mae gennym ni yn y cychwyn hefyd yr cumin a cardamom di malu yma, neu defnyddio powdwr ynda. Diolch. So, sori, nionyn, na'i cael gwared hwnna. Dyn bwyd. Torri'r nionyn yn fan. Na'i roi olew yn y sosban. Mae'n siŵr sa'ch ddim wedi dweud rhywbeth o hwnna, fan ydy. Dyna pwy eisiau dweud i fi. So, ti'n bod efo busnes mae ydych chi'n coginio efo'r gilydd, y cydgoginio cychwyn, ydy a yn amlwg prynu pethau yn eitha lleol. Sut mae Covid a'r sefyllfa cyfredol di ymharu ar hynna ac ymharu arno fo'n gyffredinol, lle? Dydyn ni do well, fynd o waith, ta be? Wel, da ni'n gallu mynd allan i fita gymaint. Mae'n neis gallu mynd allan i fita yn lleol dydi, ac yn llechi ffwrdd. So, da ni yn colli hynna. A colli'r wyl, da. Mae wedi bod yn greit cadw fynd efo pethau digidol fel yma. Ond, ie, mae'n anodd meddwl, efallai bydd i flwyddyn nesaf arno ni yn cael un eto, da. Ond, nathon ni weld customers heddiw, nath seti fyny'r porth i pawb. O ie. Sef yr cynllun bwydo pobl, mae hwnna angen ni ffrio wan. A mae o di cymryd bwyty, hen bwyty'r Jakes
mae Alun yn gweithio hwnna. O, mae'n twrw iach iawn. Nionyn yn ffrio. Mae'n twrw gwell i Iawn. A i fynd efo'r nionyn tra bod hwnna'n ffrio, jyst un llwy de bach o siwgr. Hwna jyst i helpu fermaleiddio nionyn. Ie, mae'r sain ar hwn dydy. O, yndi. Twrw gynnu. No, so nawn ni adael heina am wres weddol isel am 10 munud chwarter awr. Nes bod nhw yn feddal. A rhoi bach o sylw nhw, ie? A rhoi bach o sylw nhw, troi nhw bob hyn a hyn. Ie, ond maen nhw reit iawn ar ben eu hunan. Ond reita da ni'n mynd i wneud nesaf. A da ni eisiau tostio hada cumin. Lle mae'r hadall bach yn mynd? So tostio. Ni creu yn pan bach i tostio cumin. Jyst i ddod o'r blas allan ohonyn nhw, achos bydd hein ddim yn cael ei coginio. Na ryw reithiau'n oer. So, jyst un llwy de o heina. Jyst cnesu nhw nes bod nhw'n dechrau o gleio chydig yn gryfach. Wedyn, cadw golwg ar heina. Wedyn, nawn ni, beth ni angen ar gyfer y reita ydy hanner cucumber, iogurt, dim ots pa iogurt, ond mae hwn yn un vegan coconut a soia. Ond os ydych chi ddim yn vegan, mae croeso chi ddefnyddio iogurt naturiol, iogurt plaen, fel mae Michael yn defnyddio heno. Dwi'n gwybod, helo Michael a Marian yn Groeslon. A diolch chi am ymuno efo ni hefyd. Michael di swyddog technegol yr wyl. Wedyn, ie, bydd hi'n neis cael gweld pawb eto. Hir o'r wyl. Ie, hir o'r wyl. So mae Alun wedi, heb ddeitha chi, tynnu yr hada allan. O ie, Sori. Wedi torri'r cucumber yn ei hanner ar ei hyd, a wedi tynnu'r hada allan efo llwy. Wedyn mae o'n wedi gratio heina. Mae hwn, y gratiwr yma sgynnon ni yn un sydd yn dal yr stwff yn efo. Neu fedrwch chi jyst gratio fo i mewn i'ch bowlan allan. Fydd yn cadw reita. Mae hwn yn fedrwch chi torri'ch bys. Hwn yn gratio reita milain. A dwi wedi cael lot o cuts ar y mawr. A bys yn gratio sinsir a garlleg a falle. So, mae posib jyst gratio fel sydd mewn I bowlan, wrth gwrs. So ie, so mae'n nodi fod yn saff iawn yn fan'na efo'r gratiwr oes? Oes, byddwch yn ofalus. Ie. Dwi'n gweld rhai pobl efo fatha menig metal. O ie? Ie, chain, lle. Chain mail. A dwi wedi ffansi hwnna I, chos dwi'n neud o reit aml. Hanner leim. Dyma'n vegan iawn os ti'n gratio dy fysyn I fewn o'r chwech. Dyna be ni wedi dweud. Pwynt digon gwir. Jyst i'r rhai o'n chi sydd yn poeni ella fod pethau'n mynd bach yn sydyn o ran yr reset efo chitha dal cam ar ei holi. Mi fydd hwn yn cael ei recordio, felly mi fydd o'r gael wedyn I watchad yn ôl, lle. Gadael heina I oeri. Dwi'n cumin o di llosgi. Rho nhw I oeri hwnna. Dwi'n checio heina digon sydyn. Dwi'n yn ofalus o'ch cumins hefyd. Dyn nhw di llosgi ni? Na, maen nhw'n holl iawn. Diolch beth. Halen. Ag sydd hanner leim. Sori, ti'n cael
yn gorau deitha chdi. Bosio chdi, diolch yn lot o Cydgoginio heno. Wel, mae'n ddau beth gwahanol i wneud, oes beth pobl yn Oes, wneud. oes. Ac un person yn gwneud adra dwi'n cymryd sy'n gwylio lle. Neu allu bod pawb yn cael wneud chydig bach o help efo'i gilydd. So, Leim, hanner leim, ie? hanner leim a Iawn o fo? un llwyde o halen. Ia. A dyn. Ysgu heina. Mae yna hefyd bosib i ryweindio yr fideo yn fyw ar Facebook hefyd os dwi wedi dall yn iawn i'r rhai sy'n gwylio ac eisiau dal fyny lle. Rhag ofn fo chi ar ei hôl i yn ôl cama Nici a Al. Ydyn ni ar ei hôl i'r amser? Dipyn bach ond ddim yn... Alla fi ddim yn saith, alla fi ddim Nesa yn saith. A na ni'n bita gobeithio bod chi ddim yn llwgu gormod. Iawn, a chydig bach o siwgr hefyd i hwn, jyst mymryn at eich blas chi, lle, i fewn i'r hwnna. Wedyn, y mintys a coriander, chi'n licio coriander, mae'n rhaid pobl ysau o pidwch a roed o. Os chi'n licio mint, ydych chi'n licio coriander, rhywch chi'na. Ni'n siopio heina yn fan wedyn i fynd yn yr eita. A rhyw llond llwy fwr, bach o la, di siopio, so llond llaw. Se hynna, bach mwy lla. Bach mwy. Yn iawn. Yndw, gret. Dwi'n licio rolio mint yn reit dyn, pelan reit dyn, a dyn cysall drwy efo. Ond iawn, fatha, sy'ch chi'n gwneud sigar allan o mint, a dyn chopio'r sigar i fyny. Cysall drwy efo eto. A dwi'n mynd i gael coriander i chopio efo fo. Ie, sy'n gwneud. Nici, ti'n meindio mynd rownd trwy'r cama ar gyfer yr eitiau yn sydyn, jyst er mwyn pobl sy'n ella di methu rhywbeth? Gret, so gratio cucumber, torri hanner cucumber yn ei hanner ar ei hyd, a tynnu'r hada allan efo llwy, crafu nhw allan lle. Wedyn, gratio hwnnw fewn i bowlen. A diolch i rywun am ddeud bod yr pot iogwrt o flaen y camera. Dwi'n siŵr pwy, ond rhywun yn y grŵp gwylfwyd, diolch fawr. So, lle o'n i, gratio yr cucumber, wedyn hanner leim a llwyde o halan, a wedyn rhyw chydig bach o siwgr, rhyw hanner llwyde o siwgr. A wedyn mae'r perlysia mynd i fewn, sef y mintys a coriander di torri'n fan, a wedyn yr cumin sydd wedi cael ei tostio, mae hwnna'n mynd i fewn. A peth ola yr iogwrt. Nesa. So, mae yna 200 gram o iogwrt, oes? 100 i'r curry. Ie, 200 gram. 200 yn hwn, ie? Ie. Pen sy'n to 500, so rhyw bach llai neu hanner o, ie? Ie. Dwi'n gwir. Mae'n mwy wneud efo'r lygad hwn yn byd. Mae'n edrych yn iawn. Yn iawn. Mae Geraint Lyfgrin di gofyn os di'r nionod i fod i fynd i fewn i'r raita ta ar gyfer y curry. Na, y curry di hynna. Nionod ar gyfer y curry. So na hi y raita. Do'n ni'n mynd yn ôl at y curry. Dwi'n wasa hwnna, jyst i. Fel sy'n beth. Mi fydd y blasa yn y raita yn datblygu tra bod o'n disgwyl. Ac yn blendio fe gilydd. Neis? Ideal. Dim angen mwy o siwgr na halen yn byd. Na, mae'n gret. Gret? Iawn. Beth hwnna fynd i'n ochr felly. A sy'n mae'r nionod na?
Hofflaen. Dwi'n gwir, neu godi gres arno fo ryw fymryn. Dyn nhw'n angen brownio. Mae hynna'n... Maen nhw di meddalu. Ydy. Hwnna'n gret. Felly... Mae'n chilis... Chili sinsir a garlleg. Mae hwnna'n mynd i fewn nesaf. Ti'n mynd i wneud yr recap o'r curry dyn ni hyd yma, jyst... Be da ni wedi gwneud? Ie. Okay. So da ni wedi ffrio yr wilys, cubes, a croen nhw mewn bowlan. Da ni wedi bod yn ffrio nionod, a da ni hefyd wedi paratoi y llysiau a'r spices da ni angen, sef yr spices cyfan, bydd heina fynd i fewn rwan at y nionod, a'r cumin a coriander, a wedyn mae gennym ni hefyd yr chili a garlleg. Sinsir, ie. Bydd yn mynd i fewn nesaf. Barod amdano nhw? Ie, barod amdano nhw, rhowch heina fewn rwan. A mae Michael Jones yn gofyn yn dweud, mae'n edrych yn dda iawn, a siŵr fod arogl braf yn dod o'ch cegin chi. Pa fath o olew ydych chi'n ddefnyddio? Mae gofyn fod o di methu hynny gyna. I yn defnyddio hwn, dyn ni'n defnyddio hwn lot, blodyn aur, halen rapeseed. Iachus iawn. Iachus. Olew iachus. Ne, ti'n gweld o? Lot mwy iachus na ground na. Mae'n gweithio dda'r dymheredd uchel hefyd. Dwi'n gwir. Diolch. Nesa i roed yr cumin a'r coriander i mewn, ac hefyd os ydych chi'n nôl eich tomato puree, eich puree neu eich past tomato, mae'n amser i hwnna fynd i mewn. Faint o past tomato da ni rhaid? Un llwy fwr, ie. Wedyn cymysgu heina a greu nhw am gwcio am 5 munud. A ella fydd eisiau chydig bach o ddŵr yn hwnna? Splash bach o ddŵr yn efo hefyd. So mi eisiau nhw losgi hwnna. Mae Michael yn gofyn di olive oil neu olewydd yn iawn. Yn lle, jyst bod chi'n defnyddio hwnnw. Yndi. Mae olewydd fatha extra virgin yn llosgi yn gynt, ond ia, mae'n iawn. Ie, yndi. Ac yn blas neis hefyd. Da ni roed y reis on hefyd ym mawr. Berwi tegall, mae gennau, da ni'n gwneud 75 gram o reis basmati i bob person. So, felly 100 hanner i ni'n 2. A wedyn dwbl hwnna o ddŵr. So, mae gennau 300 ml di mesur y fanna. Nawn ni roed hwnna i ferwi rwan, os ydych chi eisiau gwneud rhy fath. Hyn mae Alun yn gwneud i reis, fi sydd wedi dysgu hwn gyda fo, a mae o'n gweithio bob tro. A so beth dŵr ar ôl yn y sosban. Mae angen amseru hwnna, felly fyddwn ni yn rhoid y larwm i gyd ymlaen. Achos 10 munud mae angen. Lle, na i bwyso reis, ie? Yn y sosban? Ie. Ni'n rhaid yma. Da chi'n ychwanegu rhywbeth i reis fatha i... Halan. Efo am halan. Wel, gei fi ychwanegu rhywbeth lici fi, os ti eisiau bo'n felyn, gei fi reid turmeric yno fo. Ie. Neu os ti eisiau rhyw blas yno fo. Yna, gan hanner. Os ti eisiau blas yno fo, gei fi reid hada cwmyn yno fo, neu... Mwstad. Hada mwstad, neu... Hada nionyn, neu jela, mae hynna'n neis. Ie.
Ie, dwi'n licio hynna. Efo, dyn, Reis, bres, halan, halan, a'i tas chi ddweud gwir ond rhyw llwy be bach o halan. Dim gymaint ein eisla, chydig bach llai yna. A dyn, dŵr berw. dwi'n meddwl bod hwnna'n gynnas, barod i gwneud y dŵr. O, gyr llef yna hwnna. Nice plug. Nice plug. Iawn, wedyn syth ar dŵr. Ie, dŵr. 300 ml o dŵr. 300 ml. 100 a hanner gram. Cead ar y sosban. Cead arno fo. A just myd ferwi fo. Gwaf isal. Mae mo neis yna. 10 munud. 10 munud, waw. O gwmpas 10 munud. 10 i 12 munud. Dibynnu ar y reis, yn ei gwir. Mae pobl yn arfer llnau basmati, cael y starch allan beth fel. Dwi'n yn teimlo bod chdi angen neud hynna. Mae reis mor dda wan. Dwi'n hapus just i ddefnyddio fo'n syth allan o'n pacad a just dŵr a halan. Lyfli. Hyfryd. A mec arbennig sa chi'n argymell ta da chi eto be bynnag da chi'n gael pan da chi'n mynd siopa mewn ffordd? Ie. Digwydd bod hwn, mae hwn yn cael ei gyfru fatha mysg yr ei gorau. Cos pan dweud pure original basmati, dyma fel di fod o yn byr. Mae yna ganran o basmati ti'n gyro reid mewn reis basmati yn ôl y sôn. A mae lot o bobl yn reid yr llia fed wedi cael get away o fe. Ond mae Tilda yn basmati pyr. So hwnna di'r un gorau ella sydd yn y wlad yma. Ella. Ella. Diolch. So mae'r spices a'r tomato past falle yn y curry wan. Wedi cael amser i datblygu chydig o flas. Wow, go neis. A di'r extractor fan ddim ymlaen. Na, da ni'n wedi rhoi yr extractor ymlaen. Achos efo wneud o'r gormod o sŵn. Felly, nesa, da ni'n mynd i roi yr wilys yn ôl yn yr pan, a hefyd mae gennym ni yr ffacbys, elfen protein pryd, a ni gadw dŵr y ffacbys. A nawr ni ddefnyddio chydig ond efo yn y curry rwan a gweld os fydd angen mwy ar y diwedd, jyst i wneud o yn fwy gwlyb. Cadw dŵr bach i fewn efo y tin yma a'r iogurt. Tin i fewn? Holl dyn, ia. Yr wilys yn ôl i fewn? Wilys i mewn a'r iogurt i mewn. Yr wilys na gyd yn ôl i fewn. Dydy o ddim wedi coginio'n llwyr yr wilys eto. Dyna ben hwn yn ei wan. Hwn ydy'r coginio yr wilys allan mwyn yn byd arall. Wedyn, ti eisiau rhaid Yr iogurt smal. Mae'n wahanol fatha o iogurt vegan i gael. Un efo chydig bach o coconut yno fo di'r un yma. A dwi'n meddwl, fi'n neud allan o soia mae o? Soia, ie. Ond ti'n gallu cael un hefyd sydd wedi gwneud efo llaeth coconut. Ie, iogurt just llaeth coconut. Ond doedd ni'n gallu ffeindio hwnna bod nhw'n. Felly, unwaith mae hwnna wedi dechrau ffrwtian, ni droi o i lawr a roed y ceuad o'n efo gadael o. Ie. Pa mor hir ddechrau y ceuad dros fo wedyn ta? 10 munud, neu tan da ni'n barod i syrfio, neith o ddim drwg iddo fo bod yn hirach. Na. Okay. Efo, mae'n ffrwtian fan. So, roed y ceuad i gresur. Cos mae'r ffacbys di coginio barod, so dyn nhw'n angen i coginio. Na.
Just dod â popeth at ei gilydd ydy'r cam yma, dweud y gwir. Chapati, da ni am wneud nesa. Am 10 munud i. Oedden ni'n meddwl sy'n ni'n neud o ryw 7 munud yn ôl yn cynllun ni. Da ni'n mynd bad, da ni'n mynd bad. Da ni'n ddrwg. Felly, da ni'n angen clirio bach o le i rhywio toes rhagfus allan. Da ni wedi gorffan efo'r bwr chopio am y tro. So, da ni jyst clirio hwn i fama. Dwi am jyst symud y curry i'r cefn, i'r un cefn, ond fi'n gallu codi gres yn ar non-stick i wneud yr chapatis y munud. Ie. O, allwn ni gael papur cegin i wneud hwn sych. Da chi'n aml yn tueddu wneud eich bara eich hunan ar gyfer pryda a bellu? Mae ar y ffeitog. Wel, mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi cychwyn wneud yn lockdown hefyd, ydy wneud surdoes, wneud bara surdoes, lle sy'n ni'n wneud yn tanio ar hynna yn byw yn yma. So hwnna ydy'r tanio'r starter lle. Bob tro ti eisiau gwneud bara, ti'n bwydo hwn efo glawdd. Hon yn un dorth, gyda ni. Da. Neud un bore yma. Mae'n reit crowd o'r un yma. O da, Nici. Dwi'n mynd cael gystal siap yn nhw pan dwi'n nhw, maen nhw'n mynd yn hollol. Wel, weithiau ma nhw, mae rei, dwi wedi amrywio ar y site, neu dwi wedi bod yn rhoi mwy o'r starter yn efo. A rhywsyd mae o'n gryfach. A hefyd mae hwn yn hanner glawd cyflawn a hanner glawd gwe. Mae o'n mwy dense hefyd. Ond, ie, mae well gynnal yn yr ei gwyn. Mae dibynnu at y flas, beth ti'n hoffi, dydy. So mae Alun wedi torri y chapatis yn 6, dwi'n gweld. So dwi'n mynd i gael 6 chapatis. Tisio fi rolio nhw? Ie, fi rolio nhw. Na chdi di'r pobydd, de? Mae fi. A fi nath y does, diolch fawr. Just neud nhw yn gylch. Gobeithio bod hwnna wedi rhoi amser i bobl wneud rhywun peth a paratoi lle i weithio. Dwi'n lawd i gyd. Iawn, ydyn rolio nhw allan yn dena mor fawr a fedra ni. Bach iawn ydyn nhw. Os da chi eisiau nhw fwy, torrwch nhw fewn i 4, torrwch y does i 4. Nath ni ffeindio efo 6. Hwn ydy'r lleiaf wedi gwneud o does, rili, ond mae 6 yn lot, ryw 1 ella 2 sy'ch chi eisiau fo pryd i gwir. Maen nhw'n rhewyn gret. Yndi, so os da chi ddim eisiau nhw. Dwi jyst reid y fflam yn uchel ar y non-stick, cwan, cos ni'n ffrio hyn. So mae'r fflam yn uchel gen i fi ar y non-stick, cwan. So papur ffrio. So oedd yn gynas sy'n barod amdano nhw, ie? Ie, poeth. A dyn nhw'n gorfod bod yn non-stick. Mae'n helpu. Mae'n mynd i helpu, yndi. Mae'n ddigon tena. Mae'n un. Dwi'n wir isio lot o olew. Ond so just
splash bach a rwbio fo rownd y pan fel a ddim yn neud dim drwg. Di cael o'n hyd yn oed mwy non-stick os ydych chi. Mae yna olew yn nhw does. Oes, chi bach. Yn yr does. So fewn o fo. A chydig bach da wneud pancakes crempog. Di'r un gyntaf ddim gystal ar ei wedyn. Sori, da ni'n dweud yr un pethau. Yn boes fan. Mi fyddwn ni yn defnyddio yr un badall ar gyfer y bresych gyda llaw. A mae hwnna angen bod yn boes i hwnnw wyd. Enw di hewi fan'na? Yndi, mae hynna di'r hewi. Dwi'n os o'n i di hewi. O, mae'n yna nôl. Haia. Sorry, nes i fynd ar goll o hwnna munud. Interference. O, bip bip. Reis di hwnna. Reis, ni'n barod rwan. So ni jyst codi hwn i jecio. Hollol hapus hwnna. Reis i ffwr ac jyst gadael o yn y pan. Mae gres i ffwr rwan. Fydd y reis na'n hollol iawn yn eistedd fan'na am y 5 munud 10 nesaf. Dim problem. Dwi wedi fflipio'r chapati unwaith yr un yma. A hi, mae'n dechrau dod rwan. Oedd y badall ddim cweit i gan poeth gen i mwy na thebyg. Bydd yr un nesaf well. Ond ti'n gweld, mae'n dechrau cael yr bubbles na ti'n cael mewn bara Indiaidd da wan. Ie. Dy'r un rheol o pam ti'n neud crempogs, mae'r un cyntaf wastad yr un. Yn union. Yr un bach. I ddeud hwnna tra oedd chdi yn wedi mynd. Tra ni wedi mynd. A'r camera yma, batri Alun. 20% gen ti ar hwnna. Ie. O, da ni'n dod yna. Ni. Mae'r chapati fan dechrau cael lliw wan. Fel o'n i'n dweud, ydy'r nesaf sicr o well na hyn. Os mae badall di codi gres. Ac os da ni'n lwcus, bydd y chapatis yn cyffio fyny byd. Yndi, mae hwn di dechrau mymryd. Mae rhywun enw Ifa Morgan yn dweud fod sa gwas tortilla yn handi i wneud chapatis yn chwym. Os da chi isio. Fysa, sicr. Yn bendant, ie. Dyna ni'n mynd yma, ie. Cos ti isio nhw'n dena fatha tortillas, dyna di'r pa mor dena ti isio nhw i gwir. Ond mae'n gret pan maen nhw yn chwyddog o iawn, fatha clustog. Ie. Bydd un o hyn yn garantid o'n hynna. Mae'n eitha hwyl ydyn. So mae Nick dal yr olyn allan, a dwi'n coginio nhw. Tra dwi yma, na i just codi yr cyad ar y curry i weld beth sy'n mynd ymlaen o'na. Lovely. Hwna'n hapus brad ydi. A mae o just yr pa mor lub sy'n ni'n licio fo fod hefyd. Hwna'n gret. O, siwpwyd o'n. Ia, gobeithio mae'n llun. Reit, flipi hon. O ie, ti'n gweld hwnna'n lot mwy dwi. Yndi, mae hon yn lot gwell na'r un gyntaf ydi. Am bod y badall... Ie, di codi gres. Ie. Ac o'r herwydd, mae di coginio gymaint yna'n gynt. Fel arfer, dim mwy na ryw 30 eiliad yr ochr maen nhw angen chapatis, so mae hon nes at hynna dydi na'r un gyntaf yna. Ie, so mae hynna lot o fo herwydd fod yr badell digon cynnas, to mae'n fod. Rhaid chi fod chydig bach yn feiddgar efo dywres, to. Gyd i bod ofn os. Ni, mae'r ail un di neud. Eisiau tafled yn arall ar o'ma ni? Ie. Ni.
Diolch yn action-packed y bit yma, na di. Na di. Oes na rwy'n efo unrhyw gwestiynau? Dwi'n neis brysur. Chdi'n cael workout o fyma, Nici? Alun, sa chdi medru tolldi diod bach i ni? O ie, sy'n neis. Ydyn ni'n gael y bod curry, cwrw, lleol, cwrw, deiwedd. Llei, sy'n amser sydd yn un o'r bragdau sydd yn dod i'r wyl bob blwyddyn fel arfer. Ynddi, maen nhw'n cynnig iawn. Ynddi, a hwn dim hoff glas i. Ni ddim wedi trio efo'r curry yma, ond dwi'n siŵr fydd yn... O, chapati, Nick, chapati. Chapati? Ie. Os... Dwi'n siŵr bod bobl yn neud y geirus fan o honna, dydi? Come on. Wow. Perffaith. Cwrw, sa'ch chi fel ofan efo curry, ta sa'ch chi'n cael Queen Coch neu... Rhywbeth arall? Mae'n amrywio gwyn coch fel arfer, ond dwi'n cael cwrw weithiau. Mae'n change. O diar. Efo curry weithiau, felly bod o'n fwy ysgafn. Hwna di llosgi. Yndi. Mae'n iawn, dydi? Yndi, mae'n iawn. Wedyn, dwi'n lle mae pawb arni efo'i chapati, os dyn nhw'n neud nhw. Os ydych chi heb wneud nhw, mae eisiau cnesu padell ffrio ar gyfer bresych. Achos hwnna di'r peth olaf ydyn ni'n neud. Mae bob dim yn barod o'n dod bresych. Mae Fion John di gofyn, Nici, mae yna tin tomatoes yn y curry hefyd, oes ddim just puree, ta just puree sy'n yma? Na, just puree sydd yn hwn. Wedyn, diolch yn real strict, os da chi eisiau rhoi tin tomatoes yn efo hefyd. Rhowch tin tomatoes fydd o'n fwy glyb a fydd o'n fwy tomatoes llyd. Dyna di peth gorau am curry, ddeu gwir, ydy mae o'n hawdd addasu fo i dy das, a chwarae efo fo a cael hwyl efo fo. Just neu fel i chi. Just am, rheola pendant efo, mae yna gymaint o gyrris a sy'n o bobl yn India, dwi'n meddwl. Gwahanol ddata. Oes, mae'n bob un ardal efo curry nhw hynny, dydyn, heb sôn am y pobl o fewn nhw. Ie, ni yn. A'r gwahanol rei wedyn a bob dim. Gawn ni droi, mae hwn bron dwi'n neud ydy, gawn ni droi lawr wedyn ar gyfer y... Yes. Hon di'r ola, ia, y ciabatta ola. So, da chi'n isio gres rhy uchel wedyn ar yr dar nesaf. Da ni'n iwsio'r un frig pan, so fyddai dod â gres hon i lawr y munud o'n. Mae anhod... O, trefnwyr eraill, mae wedi gofyn os ydych chi'n defnyddio nionyn coch. O, dwi'n be, oedd y nionyn coch sydd ar ôl fama. I fod i fynd yn yr eita. Ond dim yn ddiwedd y byd na dim yn rhywbeth ychwanegol. Dim yn ddiwedd y byd na, fydd o'n neis. Wel, gwn i reid o'n y fo yn neud o'r fydd yn chwincio. Diolch Ann am atgoffa ni efo hwnna. Ie. Erbyn i sgwennu bob dim i lawr, yn amlwg dwi'n darllen. Hwna, mae'n bach o brysur i fod yn deg, Nici. Dwi'n sgwennu'r nionyn yn y pan. Ti wedi? Ti wedi yn y eita? O, do, nionyn coch. Sori, nionyn coch yn fan iawn a'i roi yn glwyn. Swn i'n mandri hanner. Ie, hanner nionyn coch. Ie. Ach yn swnllyd, sorry boys. Ond da chi'ch dau wedi bod wrth eich bodda'n coginio erioed, rili dydach. A jyst fod oherwydd hynny, mae hwnna'n un rheswm pan mae
pam da chi'n cydgoginio dydy. Yndi, a hefyd nes i sgwennu llyfr coginio, oedd gynnu fi caffi. Oedd gynnu caffi ys Alun yn Gaernarfon, a doth o llyfr coginio allan o hwnna. Mae Alun di dysgu hun hefyd i goginio, a mae o di gweithio mewn cogina dros yr cwpl o flynyddoedd dwytha. O iawn, ni'n dweud bod ni wedi gweld Chris. Mae Alun yn gwirfoddoli efo Porthi Pawb weithiau. A mae o wedi cymryd yr hen Jake's Bistro yn stryd Twll yn Wal. A mae o'n wedi agor hwnna ar y Mawrth cyntaf ar gyfer takeaways. Ia, a hefo hefyd yn sôn bod o'n meddwl wneud kits bwyd fatha... Kits cartra. Bo chi'n coginio adra sydd yn swnio'n ffantastig. So, ie, edrych ymlaen. Pob lwc i Chris efo'i renta newydd. Gwych newydd yn gwych eto i Gaernarfon. Pob lwc, Chris, yn wir. Barod am y bresu chwan. So, ystyr sosban di cael gres yn glawr. Mae eisiau mwy o olew, oes. Chait. Rhyw un llwy bwr arall. Sgyn ti peth stir fry. Eisiau. Ie. Rhyw fath o llwy bren neu fath felly. Mae hyn i gyd i fewn. Spices i mewn gynta. A chili. A goffa ni bydd spices yna, please. Oedd hwnna reit ar gychwyn yr peth doedd. Mae yna twmric yn efo. Hyn i fewn yn syth, a hefyd bod yma'r poeth. Ie. Dail curry, halen, twmric, chilies, hada mwstad, cumin, fenugreek. Ia, anna fo ar chili da. A safoi di'r cabbage yma, ond sy'n unrhyw cabbage sgynnych chi'n neud o'r job i nid efo. A wneud hwn gymryd munuda, really. Di droi i fyny eto wan. Fa tro ffrio da ni, fa stir fry. So, unwaith fydd y bresych ma di mynd chydig bach yn feddal ac yn shiny. Mae ni'n barod i weini. Dwi'n newid reid y curry off yn y cefn o'n. Dwi'n gwybod bod oedd i goginio. A mi eisiau efo sticio a llosgi, so dwi wedi troi ei ffwrdd o. Mae'n edrych yn lyflu. Ella newn ni wneud chydig bach o chopio coriander oed dros di ben o. Ie, dwi'n wneud hynna. Mae hwnna'n wbath sy'n dod ar draws yn eitha aml, ond lyniau di'n arbennig, dydy. O ran, ti'n tynnu lluniau, mae'r presentation i gyd i wneud efo yn eitha pwysig, dydy. Chdi'n cytuno? Yndi, mae o'n bwysig. Ond Alun ydy'r un sydd yn wneud yr presentation. Ia. Mae gen i fo lygad lot gwell am sydd i osod bwyd ar y blas na fi. Mae'n rhaid i ddeud. A dwi'n meindio hynna. Yn aml iawn, pan dwi'n coginio'r pryd, dwi'n gorffan a wedyn mae Alun yn rhoi ar y blas. Ella bod o'n gwneud pan o'r coginio. Ond mae'n neud llun gwell, dydi? Hefyd. Yndi. Difyr. Da ni'n gwybod be mae Arsenal yn erbyn Man U? Mae Alun yn cefnogi Arsenal a mae'r gêm wedi cychwyn yn debyg yn erbyn Man U. Dwi yn gwybod, ond os rhywun yn gwybod, gwych chi roed o'n y sylwadau. Mae Sean yn dweud dim ar y funud. Mae Sean yn y tu ôl i'r ffordd glas na yn gwneud yn siŵr bod ni'n gweithio'n dechnegol. Yndi, yn gwneud job yn iawn i Sean. Sean. A nhw'n i ddweud diolch i bawb sydd wedi helpu. Diolch i Am hefyd am gynnu hwn. Ac i Cywain eto am y nawdd. A diolch i chi am wylio. Diolch i Menna. Diolch i Menna. Diolch i chdi Menna. Diolch iawn i chi chdi am gynnal y noson, de. A yn anffodus hwn
digwyddiad dwytha da ni am wneud am y tro ynde yn fyw a mae hynna'n diolch yn fawr iawn i Cywain fel ti 'di deud o blaen Nici. Ac ond gobeithio gallu wneud pethau yn fuan yn mis Medi oedden ni 'di deud de? Fatha pwyllgor. Ie, gobeithio fedrwn ni wneud pethau byw efo pobl. Gobeithio. Mae'n pethau fel y digwyddiadau cystadleuaeth Cyrru ni a blasu Jane a falle wedi bod yn gymaint o hwyl a pawb o'r gymuned yn dod at ei gilydd i godi pres ac i hefyd i fwynhau de, ac i mwynhau bwyd yn Gaernarfon. So fyddwn ni'n ymlaen i wneud pethau felly yn bo hir. Alun, wyt ti'n mynd i weini? Glasiad wan? Da ni weld yr sgiliau. Y sgiliau gweini. Oh, no pressure. Yn efo reis? Ie. Gawn ni weld y reis? Ie. So hwn di'r reis. Dwi'n di ddeud byd o ers fi reid o ymlaen i Goginio, fel ydych chi'n gweld, mae'n berffaith. Yndi, mae o. Fluffy nice. Sa'n mymryn o ddŵr yn y gwylod, ond diolch yn glynu'r gwylod chwaith. Mae pawb yn licio gwneud gweini bwyd yn ffordd wahanol dydy, ond dwi'n licio cael y reis ar un ochr, a'r cyrri ar ochr arall. A Siôn hefyd yn deud fod da chi'n codi eisiau bwyd arno fo. Ie, dwi eisiau bwyd rwan hefyd. Dwi'n siŵr. Ie, fi ddal hwnna tra bod chdi'n gweini ta. Fi ddal os oes yma. Lawr, neu efo. Dwi'n siŵr. Gi cytuno allan fan'na, mae'n edrych yn flasus iawn. O, dwi'n ymlaen. Nathon ni wneud test nos Fercher. So, da ni'n gwybod... Bod o'n flasus. Wel, da ni'n gwybod flasus, ond da ni'n gwybod hefyd bod bob dim yn mynd i fe gilydd yn neis hefyd. So, oeddech chi ddweud na research o'ch chi wedi ffeindio hwn? Ia, research gan criw sef o'r llyfr o'r enw Bosch, Research Vegan. Oce. Maen nhw'n gael hwn yn vegan Bosch, so mae o'n rhyw fath o take ar Rogan Josh, ond bod o... Clyfar. Ond dwi wedi ychwanegu yr ffacbys iddo fo a gwneud yr chilis a'r garlleg a'r sinsir yn chopped bach achos jyst eisiau tweak bach ar ôl wneud o fel nathon nhw'n wneud o lle. A fel o'n i'n dweud, dyna di beth gret am curry, ti'n gallu jyst roed y stamp dy hun arno fo. Ie, ynddo. Reita. Reita. Hefo'r nionyn coch. Diolch am. Reit, so mae reita, gwch chi jyst gael ar yr ochr os da chi isio, ond rhoi chydig ar y blas, jyst er mwyn wneud o edrych yn ddiniadol. Dwi'n rili eisiau bwyd ar. Mae'n efo eich di rewind a wneud o. Sgeintio chydig bach o'r coriander ar y reis, o legs di chyliw ar y reis. A dyna ni. Hwna. Funny. O, chipatis. Just i ddeud, os yna rhywun sydd wedi Cydgoginio adra, os da chi fe nhw luniau o'r bwyd da chi wedi greu i bostio nhw ar Facebook ma, neu rhannu o'r Instagram ni, neu be bynnag, a nawn ni bostio nhw ymlaen, lle. Nawn ni'n gael gweld nhw. So hwnna wych, ie, jyst tagio Gwylfwyd Caernarfon yn nhw. A nawn ni rannu nhw i pawb arall hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn. Diolch am ymuno efo ni. Diolch eto. A eich chi da. Eich chi da, pawb. Gwylwch yn ofalus. Ie, gobeithio newch chi fwynhau eich pryd. A tan tro nesaf, os fydd ein. Diolch yn fawr iawn. Tara. Tara. Tara.